Ngeni neniach na. PNP, epwe pwan nimenim. Kinisou Northwest, ikenikiach kana PNP. Kinisou, kinisou. Pwan kinisou ngenikemi chon fetan nom non Toronto. On the stage, on the stage, so it will be clear, huh? All right, thank you. Music, music. Music, music, epwe wetewet. Epwe wetewet. Yeah. All, all. fansoun. Seni neni tori kawai, kinisou ngenikemi. Sipwe pwan kinisou ngeni ekkewe chon anisikich meinisin, mi fat, mi attuno, itor, won auchea pwan sipwe pwan kinisou ngeni ach ewe Blue Lagoon Resort, sipwe pwan kinisou ngeni ach ewe Salamin Chuuk team, sipwe pwan kinisou ngeni ekkewe souwot ra wisen tongeikich keisen siach nonnom won fonuach Weno. Fokkun ach ennetin kinisou chapur ngeni. Eniwini ach kinisou ngeni Chuuk's Healthcare Plan, Transcore, L5, Ramp and Mita, CPUC, PS Corp, Telfair, Latitude 7, Black Plasma, GMVJ, Cash and Carry, Changes, me ach ewe Chuuk Visitors Bureau. Ngeni pwan ekkewe associations, ach ewe Track and Field Associations, mi achocho tongeikich pwan tekus, pwan akkar, ach kewe Basketball Association, Volleyball Association, fokkun kinisou chapur ngenikemi. Ren ami aninnisoch atawe ach 2022 Goodwill Games. Iwe, epwe iei chok ukukun ua pwene ngeni ach ei ofisin Muchok ar repwene asopwano ach closing ceremony. Ren ekkewe meinisin mi mommot seni ei tori ikenai. Iwe fansoun, kinisou chapur ngenikemi, champions, congratulations, happy Thanksgiving Day. Thank you.